Tuto od Čarinov hore. Jebe bubny od rána. Zajebem plyn. Matúš, hymnu. A čo sa daří? To ty musíš na skoku. Legia Varšava a ja za tebou. To najlepší klub. A potom sa vyjebem. A ja za vami. Ty potom... Kurva. To je teda? Píčený fidlo. Ty si šéf. Ty určuješ, či ideme, či nie. Paráda. Nebrzdím? Nie, práve začal sa ide dobre teraz. Ideš rýchlejšie. Strašne vykopáva ten druhý skok. Strašne dobre. Zase si ho šiel? Vole. Som tu prvýkrát znovu, ale... Hej, pičí. Počuj, tak možno, keby si ho pustil ešte rýchlejšie, tak by ťa nevykopol. Vyskúšaj to. Dobre, ty to nahráva. Rady Láďu Hrušky. Utákalo, skutákalo. Počujem to teraz? Všetky tie jazdy som mal gumičku, jak je táto stopa. Teraz je mám to. Koľko, ja som si pridal ešte tlmič ráno a mám ho skoro na doraz. Ešte, že som pridal. Môžem ísť? Jo, šéfe. Hezká, co? Videl si? Videli ste moju ženu? Jo, šéfe. Hezká, co? Jo, šéfe. Málo. Vadí. Bude lepšie. Neflekuj. Gretu ma teba zavolá. Ochranárov zvierat na teba zavolám, vyplašil si kozy. To obed?